Prezidente Repúblika husu Banku Sentrál Timor-Leste atu garante seguransa iha dijitalizasaun finanseira ne'ebé populasaun barak asesu. Iha ámbitu lansamentu plataforma finanseira dijitál sira ne'ebé promove husi Banku Sentrál Timor-Leste, ne'ebé ho objetivu atu promove dijitalizasaun iha modernizasaun ekonomia, sistema pagamentu no mós efisiénsia ekonomia. Nune'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba banku sira atu garante seguransa ba inovasaun hirak-ne'e atu labele fó risku ba populasaun sira ne'ebé asesu. Kontente ho inovasaun sira-ne'e, tanba ita tama ona moris ona iha dijitalizasaun. I ita hakarak ka lakoe, ne'e duni, maibé nia mai ho nia problema oioin, la iha teknolojia ida ke la iha problema. Ba ha'u, ne'e nu'udar prezidente, mas nu'udar mós sidadaun ida, buat ne'ebé ita halo, tenke hanoin ba kliente, hanoin ba povu. Oinsá para nia bele hetan benefísiu liu mai teknolojia, teknolojia dijitalizasaun ne'e, eletrónika, bank wallet ne'e, buat hotu, oinsá mak bele inan sira iha merkadu, sira fa'an modo, sira fa'an ai-fuan, fa'an ikan, sira bele hetan benefísiu ne'e klaru. Governadór Banku Sentrál hateten, sistema finanseiru hotu sempre enfrenta dezafius, tanba ne'e sira nafatin hadi'a no reforsa sistema hodi garante seguransa iha finanseira. Por enkuantu, bainhira ita promove dijitalizasaun servisu finanseiru, nia mai ho buat ida naran risku. Mas iha indústria finanseira risku ne'e ita tenta atu mitiga, ka atu prevene, ou mitiga no prevene. I tanba ne'e maka plataforma dijitál sira-ne'e ne'e, banku sira estabelese, i ita husu sira para hanesan ninia seguransa ne'e, seguransa ne'e tenke hametin, liuliu liga ho ema ruma keta tama hodi halo be estraga tiha sistema dijitál ne'ebé ke ita iha, nune'e sira-ninia cyber security ne'e tenke maka'as, i mas ida-ne'e hanesan iha setór finanseiru ne'e, ne'e padraun. Ita kuandu dezenvolve produtu ida ou plataforma dijitál ruma, ita sempre halo mós ninia hanesan protesaun ne'e maka'as, liuliu husi aspetu cyber security ninian. Iha ámbitu selebrasaun aniversáriu Loron Nasionál Poupansa ba dala 10 no Kampu Dijitál ba dala haat, BCTL aprezenta inisiativa dijitál tolu ne'ebé hakarak hadi'a edukasaun finanseira, efisiénsia ekonómika no seguransa iha setór finanseiru. Inisiativa sira-ne'e reforsa kompromisu setór finanseiru nian ba modernizasaun no inkluzaun ekonómika iha Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.